A ni wula birichinima yi kumda yi pɔhim zuɣusima wulana, ka n kana ni m pali n daalikauli ti yaba Naa Ntɔni Yisa fampaɣibu yi chichi ni ti ŋmari bi buɣi lihi o naŋgban chuɣu ni o ka o zaŋ ŋma dunia. Amaa kani ŋun Naa Ntɔni ŋɔ ni sɔŋ soli baŋbu dali ka sɔŋ na be guli nyaaŋa lɔɣira. Ɛhɛn, sɔŋ ni dɔɣi dɔɣi ti dɔɣi bi so ka yi doo ka luɣi m-bɔŋɔ maa, to ŋun ka sɔŋ neen kpuɣi na dɔɣi bi tuuli ka yi ni o zuu m-bala maa. Di wuhirimi ni sɔŋ baŋsi n-naari shɛli nimaani ka sɔŋ din piligira. Taarihi baŋdi yɛliya ni ti yɛbu maa o daa kuli malila dabara hali nti dihi tabili ni Dagbaŋ zaa so lan ka o dabara kpee. Di zuɣu o mini ti yaba Naa Mahman Kpɛma ŋun boli Kpiriŋa ŋun ka boli Jabinli bee ni o mini o daa ti diɛmla tim dachɛhili. Tiri Naa Yɛbu Naa Ntoni Naawuni maa daa ti gbihi ni ni ka so yɛri. Ŋun do soli ka ŋun do mɔri ti zaa kulila Yaakuba yi taarihi gba din tooi nyɛla din tooi pala ma ŋun yɛri ŋɔ daa kani bɛ yɛlimi ka n gba wum. Bɛ yɛn ti yɛbu maa o ni daa mooi pam ni o zaŋ naan tɔŋ maa n-yiɣi lu savuligu din galiŋ gam yili di ko vulivuli niŋ dandaŋ ka Gaambiyo ti niŋ kpɛma wunna naa ka o poti ni o zaŋ naan tɔŋ ŋɔ maa n-lu savuligu ŋɔ maa bɛ ni ka a sahi dindali ka Bandɔkara daa fiɛbi tab zuli. Ni bi daa bi nyɛli easy to amaa ka daa ti bahi nani ti di naan tɔŋ bi diri savuligu ti kamina ti ti woligi tim ka chɛ dabara hee woliginsim bɛ dinni bɛ ti yɛn ni tim yɛla pam ka din gbaai bɛ ti yɛn ni tim din gbaala yɛla pam di zuɣu bɛ ti boli ni tima lana di simsim ni a bɔhi bini bo tima lana n nyɛ o a mali soli ni a bɔhi laa so ni tooi kɔhiri Dagbaŋ tima ka bɛ ni tima lana n chaŋla ashibiti ka kanna ka gbubi lɔba ka a bɔhi bɔhi ba a n chaŋla ashibiti ka bɛ tima tima n chaŋla drug store ti da tim hali daadam kari ni tooi niŋ tim zaŋ ti o di biɛri ko so tibirimi zuɣu yaali dirigu puuni shee kpaɣu yaɣa kpaɣu wurigu bonima Zaɣili ŋɔ o mali tim pam, o tibiri pam. N yi tim ka o mali tibiri maa, di bɛri ka to amaa bɛ bɔri dabba o ku tooi yina. M bɔri ni a nya walisa bɛ ti bɔri dabba o ku tooi yina. To bɛ ni ti ŋmɛ pampani tuui bɔri ninvuɣ shɛba ka bɛ yina to bɛ ni dabara lani m-bala maa. To yi ti yɛn dabara ŋɔ doo yɛtɔɣa ka bɛ yɛra din ŋuna. Bɛ ti yɛn dabara lala bɛ ti yɛn so maa di bɛmi ŋun yɛn garili mi ka di maha tayihi n gu so yaa ka zaa ŋun yi paana nimaa bɛ zaa leei yokpini zoli sali mɔri ni dabara lani bala maa lala yuli ŋɔ ti ka binshɛɣu ti mali tiri pahira bɛ ti yɛn ni zaɣila mali dabara di wurim lala niriba maa doo n bala maa o mali dabara pam Di zuɣu bɛ ni tooi ni so mali tim ka di nyɛ ti shɛli din tibiri n-nyɛ li ka tim din tooi fa daadam bahi n-nyɛ li kaman lirigi lira ka o kana ti zaŋ yula ŋ-ŋɔ o bɛ ni yaa kaza kabina ka chaŋ ti yihili ka a yiɣisi o kala a yiko o malila kpaɣu tim dirigu tim saŋkpaŋ tim bumbo tim din niŋ ka o mali amaa di yɛra shɛŋa bana ŋun ni tooi kana ti tuhi Dagbaŋ bia soli ka yuli o ŋ-ŋɔ ka bɔhi a fa tiŋ kani ka a yina tiŋ yaa kaza ka n yina oi a fa yi kuli nyin sa labina nyin kabina tiŋ yaa kaza nti bɔhi ni a bɔrila yili yaa kaza kamina yiŋ m-bala yɛla ka o nya a ni maa amaa di pala liɣiri ka a niŋ nia ni ka zaŋ sɔŋ ka o nyɛli maa chibili Bannim ba yi ku kpuɣi zuɣu yuli ti tuui mɔɣili, to dabara lari m-bala maa. Di zuɣu so ni tooi yɛli, Naa tooi lan ya ka boli ni bukaata. Aai, bukaata maa gba ti lan tooi malila binshɛɣu ka lan booni li bukaata, ka di pa tim yaɣili. Bɛ ti ya ni a ka bukaata, a tɛha pun wula ka bɛ yɛla maa? Bɛ bi yɛli ni a ka tim, bɛ yɛli ni a yɛla ka nimbiɛhigu ni, a bi kpaŋdi a maŋa. Di zuɣu niriba kpaŋdi o maŋa ti ni tooi zaɣili o ka bukaata. Man daa ʒi o chaŋ tuma n-nyiri a nyoli na maa, o yɛli bi ninni ni ka tim yaɣili ka o yɛra maa o. Amaa bɛ ti yɛn da bara ti ni vihili, ti ni ninkura yɛli ti mi bɛ ti yɛn da bara ti ni ŋuna ti maŋmaŋ yɛtɔɣa ka pa yɛra maa. Di zuɣu a yɛli tim di pula zaɣ bɔbili, amaa ti yɛn da bara ŋuna sulitili be di ni, tahiŋgi be di ni, marafa tili be di ni, chibi be di ni, kaliya! To din nim ka bɛ yɛra maa. Di zuɣu hali a kana ti yuli a ni tooi nya ka bɛ yɛli ni tiivi a kaza a yi di li a ku lan tooi zali kuri bini ka niriba pam yuuni li ka dinzuɣu ka lala ti maa ka di beni saha shɛli din daa beni ka mali afaani maa din tam maa kuri bini daa kani. Ŋun daa mali yiko ŋuni yɛn mali buŋ bee wahu bara tiŋgbani ni ka bɛ daa chana. Tiŋgbani ni ka bɛ daa chana. Di zuɣu ŋun daa mali yiko ŋuni ti yɛn mali buŋ bee wahu bara. Di zuɣu moto daa kani biri ti yɛri loori. Di zuɣu lala saha ŋɔ Dabari shɛŋa beni ka a saha ka daa mali dimaŋa, a yi zaŋla ʒiɛmani ŋɔ m-ba piri a ni ʒili a ko. Di zuɣu yaandi bɛ ti yɛli dabara binshɛɣu din gbaai sutili, tahinga, paɣili, yiɣili, nɛli, bumbɔnima ti gbaai kali sabila ti gbaari taba maa, tɔ di ni yɛtɔɣa ka bɛ yɛra maa. Ka ti tibira m-bala maa. Di zuɣu a ni tooi nya ka bɛ ya ni kari ni tooi niŋ tim ti daadam. Di zuɣu a ni tooi gari ni yɛlimaŋli ka di lee tim ti a, di zuɣu ka a mali nasara o zuɣu ka o wolima je. Dagbanli di benimi. To zuɣu bɛ ti yɛn niri malila tim. Di simsim ni a vihi nya ya tibu ka o mali. Di dii kpuɣi o taali ka yi ni zaɣili o maa, o malila n-ŋɔ ka mali n-ŋɔ. Aai! O ni tooi mali tim ka lala ti shɛŋa zaa o mali ka di shɛli bi diri ʒim. Tima yaɣi Dagbanli n-ka bi diri ʒim. Di niŋ alahichi boo? To di chɛ ka di niŋ alahichi boo? Lala dabara nim beni, di bi diri ʒim. Di zuɣu a yi paai kpɛm ka o ti yɛn niŋ ti a, a yi o kom bahila kom ka laɣim ti lahi maa zaŋ ti a ka a zaŋ kuli ti kpari mɔɣu n-su ka dɔri shɛli din mali a ka a chaŋ maa ka di chɛ. Di zuɣu bɛ yi ti yɛn ni dabara n nuu ŋɔ di galisim yaani ka din tooi ŋme nira ka o lu tiŋgbani ni. To ti yɛn ni tim to lala ni ŋun tooi ŋme nira ka o lura ka chihi so ka bɛ zaa paai tiŋgbani ni. Danna mini o paɣa daa mara mara ka bɛ zaa dan ti luha. To di zuɣu dabara m-bala maa. Ka n ku yɛn sa chani la Ankara, ka kpuɣi m baaji yina kpe, ka gbaai mɔri n-gbuni tab o, ka kuri n di lɔŋ ni yi, ka yiɣisi zani la Ankara. Chibi yi! Bɛ daa ti chaŋ tɔbu ka di mii, ka lala niriba bɛn bani yɛn gbini li ka chaɣ sokam tim ni ni yi di yɛn yuli a nyaaŋa, Naawuni gaafara, yi ni puhila luɣ shɛli polo. Kpari paai dabara m-bala maa. Di zuɣu ka bɛ ni o daa mali dabara pam, o daa niɣindimi. A ni tooi nya ma ka n nyɛ jaato, biɛɣuni ka a sa nya ma ka n kul sabigi libilibilibilibi. Dali ka a nya ma ka n naan nyɛ ninvuɣ kanvaa. A ti nya ma saha shɛli n ŋmanila ninkurigu, ka a ti nya ma saha shɛli ka n ŋmani bia. Lala nya ka o niɣindim maa. To din ka bɛ o niɣindim maa. Di zuɣu a ni tooi nya o saha shɛli ka bi bɔŋɔ ka o taɣi shifa shɛli chaŋ n-chaai kpe ŋɔ. N dihi tabili ni a yɛ tim waliginsim ni dabara n yɛra saha shɛli kam, ma wula mi la ŋun gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni.